وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم. ومنها, имам ШагӀранияс бицунеб буго, гьеб бусурбабаца цоцаца цоцазе кьезе кколеб хӀакъалдасан кколила, أن لا يعد مسلما وعدا إلا ووفى به. Жинца цогидаб бусурбанчиясе къотӀиги гьабун, гьеб къотӀи тӀубачӀого вукӀине рекъараб гьечӀила. Ай, дуца бусурбанчиясе кьезе кколеб хӀакъ буго, дуца гьаб жо гьабила, гьаб бакӀалде вачӀина, дица гьаб жо кьелайин абун, дуца къотӀи гьабураб мехалдалъ, бокьараб жоялъе къотӀи гьабунани, договор гьабуна, гьеб жо дуца тӀубазе ккола. ТӀубазе кӀолеб гьечӀунани, дуца гъосулгун къотӀи гьабуге. Кьилина абунге, вачӀина абунге, щибниги дуца абуге. Дуца кӀолареб жоялъе, кӀолеб жоялъе абу дуцаго. Раз дуца абунищ, дуца гьеб жо тӀубазе. РагӀи кьунищ, гьеб жо тӀубазе. Ну, за словами надо отвечать. ГӀурус мацӀалда абунаниха. Раз абураб жо, 10 нухалда борцин абун буго, цо нухалъ къотӀин абун буго. ЛъикӀана ургъе, дуда кӀолареб жо тӀаде босуге. Бажарулареб жо гьабизейин лъугьунге. Щай? Щайгурелъул авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго: «آية المنافق ثلاث». Мунафикъасул гӀаламат лъабго буго. Мунафикъасул гӀаламат лъабго буго. Цогидаб риваяталда буго гьаниб: «أربع», ункъо гӀаламат буго. «من كن فيه», гьаб ункъабго гӀаламат жиндилъ бугев чи, «كان منافقا خالصا», унго-унгояв мунафикъчилъун вукӀинила гьев. Унго-унгояв мунафикъчилъун вукӀинила гьев. «وإن صام», гьес кӀал ккунаниги, «وصلى», гьес как баниги, «وزعم», жинцаги дагӀба баниги, «أنه مسلم», дун бусурбанчи вугин абун. БичӀчӀанагури, ункъо жо, ункъо гӀамал чорхолъ бугев чи, гьев чи ккола мунафикъзабазул гӀамал жиндир чорхолъ бугев чи. КигӀан гъов жо бусурманчи вугин абуниги, жо цӀаларав вугин абунаниги, жо муъминчи вугин абунаниги, жо гӀалимчи вугин ахӀтӀаниги, щиб гъос абуниги. Гьаб ункъабго жо, ункъабго гӀамал гьесул чорхолъ батанани, гьев вуго мунафикъзабазул гӀамал чорхолъ бугев чи. Гьеб гӀамал гьечӀунани, гьеб мехалъ мунафикъзабазул гӀамал чорхолъ гьечӀев чилъун гьев рикӀкӀун. Щибха буго тӀоцебесеб абулеб буго: «من إذا حدث كذب». БичӀчӀанагури. من гьев чи вугила, إذا حدث, бицараб мехалдалъ хабар, كذب, жинца гьереси бицана. Бицунеб хабаралда жаниб гьереси бугев чи. Гьев цо. Хадуб. وإذا وعد أخلف. Гьабураб къотӀиялъе жинца хилифлъи гьабулев. Гьабураб къотӀиялъе хилифлъи гьабулев. وإذا اؤتمن, аманат жинде гьабурав чиясе, خان, жинца хиянат гьабурав. КъотӀи кинаб бугин? КъотӀи бугуна, дица дуе гьаб машина бичила, дица дуе гьаб мина бичила. Дун духъе вачӀине вуго, дица гьадин гьабизе буго, гьагъаб жо дуца къотӀаби гьарулев. Гьаб дуца гьаб будухъе, дуца гьагъаб жо гьабизе ккола. Дуца къотӀи гьаб будухъе, гьаб тӀубазабизе ккола. Гьеб буго. Аманат щибха кколеб? Аманат буго, дица духъе кьолеб буго гьаб тӀехь. Гьаб тӀехьудул дун сапаралдаса вачӀинегӀан гьаб тӀехь духъ те. Эре гьаб тӀехьалда дуца биризе биччаге. Гьаб буго дир мина, дун ине вуго сапаралъ хӀежалъе. Балагье, гьаб цӀогьор вачӀун, бикъа, хъам, зарал гьабулеб дир минаялъе бугища бихьизе. Толеб духъе кӀулал кьун машина. Духъе аманат гьабун кьолеб буго. Кьейин вачӀунев мун жидехъе, кьела цо машина рекӀинин абун. Хорошо, ма, дица аманат гьабулеб буго, дуца лишний жо гьабуге, хасеб берцинго дурго машина гӀадинаб баче. Гьанже бачӀун духъе гъо машина хвезеги гьабун. Бикъун батулеб буго, мина батулеб буго, жаниса бикъун, биххун батулеб буго, ну, зарал ккун батулеб буго гьагъаб. Дуца хиянат гьабулеб буго гъов чиясе. Духъ толеб буго гьаб тӀехь, вачӀун вуго дун, кьеха дихъе тӀехьин абулеб буго, лъалареб буго, кибдайилан гъо жинца гъоб лъун букӀана. Киб лъураблъи лъалави дуца, гъоб щай дихъа босараб гъоб тӀехь? Дида кӀоларо гьеб жо цӀунизе, гьеб жо духъго те, цогидав чиясухъе. Гьеб кьен абизе ккеларищ? Гьеб цо. Гьанже ункъабил гӀамал щиб бугеб? وإذا خاصم فجر. ДагӀба гьабураб мехалда жинца къваригӀинаб чорокаб хабар жинца гуро, вагъулев, кьабулев, цинги гьелев чи. БичӀчӀулеб, хабар бицунеб мехалъ гьересиги бицунев. КъотӀи гьабурабги тӀубаларев. Аманаталъеги хириблъи гьабулев. ДагӀба-гаргар кканани, разногласие ккараб бакӀалда, бокьани чӀван, бокьани вагъун, бокьани дагӀбадун, чорокаб хабарги бицун, гьеб жоги гьабулеб. Гьеб ункъабго гӀамал гьаб бицараб жо чорхолъ бугев чи вугонани, гьев чи вуго мунафикъзабазул, унго-унго яри мунафикъзабазул гӀамал жиндир чорхолъ бугев чи. Гьанже бачӀун гьадинаб суал: гьагъадинаб бугев чиясде бегьулищ абизе, мун мунафикъ вугин абун? Бегьула. БичӀчӀулеб бугищ? Абизе ккола, дулъ мунафикъзабазул гӀамал буго. Гьеб жо бегьуларо. Дидаги лъала гьеб букӀин, дилъул къварилъи гьечӀин абунани, гьеб мехалъ абизе бегьула дусусе гъоб. Идиматал мун мунафикъ вугин абун. Гъос гъоб щай гъолъе хириблъи гьабурабали дуда лъалеб гьечӀо. Щай гъоб гьерес гъос бицараб дуда лъалеб гьечӀо. Батани гъосул гъоб гьерес бициналъе гӀузру. ХӀалихъе тӀамун ватани гъов гьерес бицине. Жакъа милициялъ ккун рачун, туснахъалда рачарал чагӀаца щибниги гьечӀеб бакӀалда, чи чӀванин тӀаде босси гьабула, бикъанин тӀаде босси гьабула, гӀемераб жо гьабула, хӀинкъизарула гъоз. ХӀинкъиялдалъун гьереси бицараб гьересиги букӀунаро. КӀиго диналъ вацас гьоркьоб рекъел гьабилин абун, рекъелалъе бицараб хабар гьереси букӀунаро. Рос-чӀужуялда гьоркьоб дагӀба ккараб мехалда, гъоб гьоркьоб цо дагь берцинго гъол гьуинлъи жодор гъолъ букӀиналъ бицараб гъобги гьереси букӀунаро. БичӀчӀулеб бугищ? Гьереси унгогояб гьереси, лъазеги лъан, бокьизеги бокьун, хӀалги гьабичӀого, гъодинаб гӀамал гъодин букӀинги лъан, мунафикъзабазул гӀамал букӀин лъан, гьагъадин от себя бицана гьаб гьереси, гьеб мехалъ ккола доб додинаб гӀамал, мунафикъзабазул гӀамал. Гьеб гьересиялъул. КӀиабилеб къотӀиха. КъотӀи гьабулеб буго дундухъ вачӀиналъ метер. Ва дида кӀочон тана гъов вачӀине. Гьеб мехалъ вачӀунев мун дихъе кӀалъан мунила, саламатав чи жиндихъе ва жиндир къотӀи гьабунила, гьединищ къотӀи тӀубазе ккеларищин абун дида гӀайиб гьабулев. Я ва дида ракӀалде щвечӀо гъов. Гурила ракӀалде щванин, дос щваниги вайинчӀилаха мун. Ва дуда щиб лъалеб гъов? Гьес гъодин абула гъов. Дица абулеб дуда, дида жо кӀочон тана. Гурила ракӀалде щун ургъун вайинчӀ рукӀанил мун. Гьеб жо дуда лъица бицараб, дир ракӀалде бугеб лъалеб щвечӀас мун вугев. БичӀчӀана гури. Цинги, гьале гьагъадинан вайинчӀ рукӀиялъеги гьабураб къотӀиха, тӀубаза гьабунгутӀиялъеги гӀилла бугунани, там причина бугунани, гьеб мехалдалъги гьаб гӀамалалде гъорлъе гъов кколаро, мунафикъзабазул гӀамалалде гъорлъе гъов кколаро. Гьединго толеб буго духъ, рукъ кӀулал толеб буго мадугьаласул. ВачӀун цо цӀогьорас, вачӀун цо тӀаде къукъаги бачӀун, бандиталги рачӀун, кьабун мунги бахъун духъав кӀулалги росун, рагьун дусун нуцӀагун, дова жан букӀарабщинаб жо ана бикъун. Дуда кӀолеб бугищ гьаб жо? Гъоб цӀунел кӀолеб гьечӀо. ВачӀун дов хазаинас, гурин, дуца кьун ватулел кӀулал, мунги тӀад рекъон ватулила, дуца гьабулел гъобин абун, гӀайиб нилъеда чӀвазе кканани, гъодинги бигьилищха бигьула? БичӀчӀана. Гьаб ункъабго гӀамал буго лъазеги лъан, бокьизеги бокьун, гьалъул мунагь букӀинги лъан, мунафикъзабазул гӀамал букӀинги лъан, кинабго бичӀчӀун хадусан, щибниги гъолъ ургъиги гьечӀунани, доб дие гьелъул батӀалъи гьечӀин гьагъаб, сундариги бараб жо гьечӀин гьадин абилин дица бокьун гъов чи кӀалъанани, гьеб мехалдалъ Гьеб мехалъ гъосда бичӀчӀизабула, бегьуларо гьедин гьабизе, гьеб жо буго мунафикъзабазул гӀамалалдасан. Мунафикъзабаца гьабулеб жо гьеб, дуца гьезул гӀамал гьабуге. КъваригӀел гьезул бугонаниги, жинца гьадин гьабилин гъов чияс абунани, гьеб мехалъ букӀуна ихтияр гъосде мунафикъин абун. Мунафикъ кколаха цо кӀалалъ бицун, цо ракӀалъ бицун. Гьединлъидал цӀакъ цӀодорлъи гьабизе ккола. Щай авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьадин абулеб буго? Гьадинаб жо гьабунанани бусурбабазда гьоркьоб ккола рикьалаби, разногласие кколаго. Гьаб кинабго тӀехь буго имам ШагӀранияс хъвараб. Бусурбабазда гьоркьоб дагӀбаги, гаргарги, дандеккунгутӀиги букӀинчӀого букӀиналъе, бусурбабаца цоцазда цоцазе кьезе кколел хӀакъал, долгал, кинабго жо нилъее баян гьабун хъвараб буго. Дуе цо нухалъ гьереси бицарав чиясда мун кӀиабилеб божуларо. Цо нухалъ дуе хиянат гьабурав чиясда мун, дуца тӀокӀ гъосде къотӀи гьабуларо, мун гъосда божуларо. Дуе аманаталъе хиянат гьабурав чиясда тӀокӀ дуца гъосухъе цӀуне цоги жо кьоларо. ЛъугӀан дурго гъосда гьоркьоб ккана кӀалъай, ракӀ хвей ккана. ТӀоцебе букӀараб гӀадин нужер гьудуллъиги гьалмагълъиги букӀунаро. Гьале гьакъаде цо-цоккун гъодин лъугьунеб бугонани, гьеб мехалъ кидаца бусурбабазда гьоркьоб рикьел. Гьеб ккечӀого букӀин абулеб буго нилъеда, гьал жал гьаруге. Бицун буго хабар, битӀараб бице. «قل الحق ولو كان مرا», абун букӀуна гӀарабазул. Дуца хӀакъаб жо абе, кигӀан чӀвагӀаб батананиги. Гьелъул последствияха, дуе зарал кколеб бугонаниги, дуца хӀакъаб жо абе гьаб. Билал асхӀаб радияллагьу гӀангьу, гьев капурзабаца тӀагӀам бахъараб мехалдалъ, гъоса Аллагь гьечӀин абизе гъов тӀамураб мехалдалъ, гъос щибин абураб? «أحد أحد صمد صمد». Аллагь цо вуго, гьев киданиги хӀажалъуларо, нилъ киналги хӀажалъулев Аллагь цо вугин абун, абуна гъос. Гъосда кӀвечӀо, кигӀан гъосе зарал гьабуниги, чамалиго хӀухьел цӀазе кӀоларо кӀудияб гьорчо гӀадаб гамачӀ каранда тӀадги лъун, гьагъадинан гъанкъизе гьавулев гъов вугонаниги, гъос абуна: «أحد أحد», – абун гъос. ТӀаде вачӀун Абу Бакр асхӀабас радияллагьу гӀангьу, цинги вичизеги вичун, вичунги восун, гьеб мехалъ гъов чиясе гӀарацги кьун, гьеб мехалъ тархъан тана гъов. Гьедин ситуация буго, гьагъаб буго лъикӀ гӀамал. Амма букӀине бегьула хӀинкъизавун, цинги зарал ккезе гьабун, дуй гьадин гьабила, дур хъизаналъ гьадин гьабила, дур ясалъе гьадин гьабилин абун, гьединал жаги гьабун абураб мехалдалъ, ине бегьула цо чиясухъа къваригӀел гьечӀеб хабар бицун, дов Ясирица абураб гӀадин. Ясир вукӀун гьитӀинав чи, Ясирида цеве эменги чӀвала, эбелги чӀвала, гъосаги абула: «Дуца мун МухӀаммадиде хьамичӀунани, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуца гьев авараг гьечӀинаги абичӀунани, мун гьесдаги хьандечӀуни, гьав эменги эбелги гӀадин гьаб бакӀалда чӀвазе вуго мун». 12 барав чи гъов хӀинкъула, гъов хӀинкъараб мехалъ гъос гьеб мехалъ абула гъосде. Хьамула. Гьеб мехалъ гъов жо хӀагу тола. Гьеб мехалъ тӀадвуссун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вачӀуна гъов, Бичасул авараг, дун гьадин абизеги тӀамуна, цинги дир гьанже щиб хӀукму бугеб, дун кинав чи кколев? Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Ясир, дур кин бугеб ракӀ, ракӀалъ щибин абулеб буго? РакӀалъ Аллагьги цо гьавулев вуго, мунги авараг ритӀухъ гьавулев вугин абун буго». Гьеб мехалъ гъос абуна гьелъул къварилъи гьечӀеб батани. Гъос абун буго: «وإن عادوا», гьез гьебго жо дуе гьабизе лъугьараб мехалъ, «فعد», мун дуцаги гьебго жо абе, гьезие къваригӀараб жо абун тел дуца, проблема гьечӀила. Проблема буго, кӀалалъ абураб тӀад ракӀ рекъанани. БичӀчӀана буго, кӀалалъ абураб тӀад ракӀ рекъани буго ба проблема. Амма кӀалалъ абураб тӀад ракӀ рекъечӀунани, гъоб квешаб жоялда, гьеб мехалъ гъолъул къварилъи букӀунаро. Гъоб дин нагагь нилъехъа хӀалихъе хӀалги зулмуги гьабун, гьабизабизе тӀамураб, гьеб мехалъ яги абизе тӀамураб жоялдасан Аллагь тӀасалъугьун. Цоги бусурбабазул хӀакъалдасан ккола. أن ينصف الناس من نفسه. Ай, жиндиего бокьулебщинаб жо бусурбабазе гьаби. Жинди бокьулареб жо жинца бусурбабазе гьабичӀого тей. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يستكمل العبد الإيمان», муъминчиясул, лагъасул иман камиллъуларо, «حتى تكون فيه ثلاث خصال», гьесул чорхолъ букӀинегӀан лъабго гӀамал. Лъабго гӀамал гьес гьабунани, гьесул иман букӀин буго камилаб. ТӀоцебесеб: الإنفاق من الإقتار. КигӀан мискинго вугонаниги, гьаб мискинлъи букӀананиги, мискинлъалда хӀинкъун вукӀаниги садакъаялъе жо кьей. Гьеб буго иманалъул гӀаламат буго. Мажгиталъ бакӀарулеб гӀарац, дур руго рокъоб хъизан-лъимал, базе кколеб мина буго, ячине кколеб чӀужу буго, цинги налъи буго, гьаб-доб буго, ахӀулбала хӀажат буго исламалъе хӀалтӀи гьабизе. Гьелда гьоркьоб цо дагьаб жо кье гъобе. Участие букӀине ккола. Мургъулъа количество балагьуге, 100 гъурущ рехуге, 10 гъурущ рехе, главное участие гьабе. Мискинлъиялда хӀинкъулаго, дуца кьураб, чӀаго вукӀаго кьураб цо гъурущ, гьеб хирияб бугин абун буго, гьелъул кириги кӀудияб бугин абун гӀалайгьиссалату вассаламас, хун хадуб 100 гъурущ кьейин абун тараб доб садакъаялдаса. الإنفاق من الإقتار. Мискинлъиялда хӀинкъулаго, мискинго вугонаниги, бажарараб участие садакъалъе гьаби. Гьеб цо. والإنصاف من نفسه, кидаго жиндирго нафсалъе, нафсалда гӀасус справедливый гъов вукӀин. Гъолъ магӀна буго, жиндиего бокьулареб жо чияй гьабунгутӀи. Жиндие бокьулебщинаб жо чияйги гьаби. Дуе бокьула мун гӀадамаца веццизе. Дуе бокьула дур мина берцинаб букӀине. Дуе бокьула дур мина, дур лъимал лъикӀал рукӀине. Гьедин бокьизе ккола, дуцаги гьабе гьединан. Дуцаги вецце цогидав. Дуцаги гьаре гъо цогидаса дунял данде билълъагин, гьесул лъималги лъикӀал рахъагин. Цинги квешлъиялдасаги гъов цӀунагин, куфруялдаса цӀунагин, цинги мунафикълъиялдасаги цӀунагин абун, ай дуего бокьулебщинаб жо дуцаги, дуеги бокьа диналъул вацас. Гьединаб бокьи гьеб ккола иманалъул гӀаламаталдасан. Хадуб абулеб буго: «وبذل السلام», салам тӀибитӀизаби. Дуе бокьарасе кьолеб салам, дуе бокьичӀев чиясе кьолареб салам букӀунаро бусурбанчиясул. Дуе бокьулесеги кьейин абун гӀалайгьиссалату вассалам, вокьуларесеги кьейин абун буго. Дуда лъалесеги кьейин абун буго, лъаларесеги кьейин абун буго. БичӀчӀана гури. Салам тӀибитӀизе ккола халкъалда гьоркьоб. Салам кьунгутӀиялъ ккола кӀалъай. Чанги ккана росабалъ дагӀбаги, кӀалъайги, гьелаго хадуб чӀвай-хъвеялъеги бачӀана иш, сундалъун? Саламги кьунгутӀи, саламги кьеларин, битӀани квералги рачинарин, гьазулги дузулгин абиялъ. Гьединал лъугьараб мехалдалъ чамалиго лъикӀа-лъикӀал гӀолохъаби камуна нилъер диналъул вацазда гьоркьосан. Жакъа гьезул лъималги бесдаллъана, хъизаналги къороллъуда хутӀана. Улбулги гьагъад лъималги хутӀун, цинги инагьдили гъолги хутӀана. Сундалъун? Квер бачинан абиялдалъун. Квер бачани щиб кколеб? Бусурбанчиясул квер бачани щиб кколеб? Мун капурчи вугев? Капурасул квер бачин бегьулеб мехалъ, бусурбанчияс бачин бегьуларо щусе. Мун гъосул квешлъиялда тӀад рекъоге. А данде гӀацӀцӀу вачӀараб мехалда, ассаламу гӀалайкум, дуца цебе квер битӀараб мехалда, гьадинасейищ вуссин дуехун? Капурасда гӀаскӀуб гьабуларев гӀадам гӀамал нилъеца бусурбабазда гӀаскӀуб гьабураб мехалда, нилъ Аллагь разилъулеб гӀамалде щолелищ? Щоларого. БукӀуна, диналъул вацал, шаргӀалда рекъон кӀалъазеги бегьулареб, гьезул гьудул-гьалмагълъизеги бегьулареб бакӀалги рукӀуна. Гьел гӀалимзабаца гьабула, учителал. ГьечӀо нилъеца бокьа-бокьараб жо гьабун, жагьилзабаца гьабун, цинги жагьилзаби цогидаса гьуссун тӀамун, цинги гьел жал гьаризе бегьуларо. ГӀалимзабиги дандеги ракӀарун, гьадин жо хӀукму кинаб буго шаргӀалде борциниги борцун, гьагъаб тамихӀ гьадав чияс гьабизе бокьани, гъусаги цо нуха довги ахӀун, кӀиго нухаги ахӀун, 10 нухаги ахӀизе бегьула дов. Гьабуго гьадинан, гьабги гьабуге, добги гьабугин абун, гьимахъги дов чӀечӀунани, гьимахъ бегьула гъолдинал, цинги жал гъодин щас гӀасу хӀалтӀизаризе. ГьечӀо сразуго Гьал гьал руго, дол-дол ругин абун, батӀи-батӀи цӀарал тӀадги чӀван, гьединан бусурбаб гьоркьоб рикьалаби гьаризе лъикӀаб букӀунаро. Гьабунанани, цинги жагъаллъулаха. Гьоб къадада, лъикӀаб бараб къадада бачӀунеб кӀудияб КамАЗ машина нахъе-нахъе кьолаго, тункараб мехалъ досул цили биххизабула дос, кьватӀула доб. ТӀатӀалаго тенкезабулеб буго, ахиратда дол цинги тӀох гӀодор лъолаха. Гьедин ккола. Гьединлъидал бадру салам, салам тӀибитӀизабизе ккола. Саламалда цадахъ буго суннатаб квер бачин. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀадисалда буго, мусульманчи данде чӀвараб мехалъ, гьесул цадахъ саламги кьунани, гьесул цадахъ квералги рачанани, дуца диги мунагьал чуригин абун, диги дугӀа гьабе дул, эмаха, дица дуйги гьабилин абун, гьагъадинал мунагьал чурин абун дугӀаги гьагъазги гьабунани, гьагъав кӀиягосул квер батӀалъиларин абун буго, гъотӀодасан тӀамах гӀадин гьезул мунагьал чурун гурони. Гьаланже хасалул заманалда тӀогьелъулаха тӀамах. Гьанже гъотӀода мал кьабунанани, гьадаб тӀамах кинагъ гъун уни, гьанже цадахъ гъун унаха гӀодов. Гьале гьагъадинаб гъун уна кӀиясулго черхалдаса мунагьал, гьагъ бусурбан вачӀа, мусульманчияс кверги бачани, гьагъав чияс дие дугӀаги гьабула дул, Аллагь, дур мунагьалги чурагин, диралги чурагин, ам цоцазе дугӀа гьабураб мехалда. Гьединаб лъикӀаб гӀамал щолеб буго нилъее, нилъ рекъон чӀеялдалъун. Амма нилъ пашманлъиялдалъун, нилъ рикьун чӀеялдалъун, нилъ ратӀалъун чӀеялдалъун, чӀвай кквеги бачӀунеб гъодинаб жамагӀат бикьулеб положениялде кколеб буго. Гьединал кколедал нилъеца гьаризе бегьуларо. Цоцаца цодагьал уступкабаде ине ккола. Дуе бокьадухъе мунго гьечӀо, диналъул вац. Дуе бокьадухъе мунго хьвадулареб мехалъ, дуе бокьа дун кинаб хьвадизе дуе бокьун буго? Дуда кӀолеб гьечӀо мунго рогьалде вахъинавизе. Дуда кӀолеб гьечӀо итни-хамиса кӀал кквезе. Дуда кӀолеб гьечӀо дуца букӀин кколъун дурго ресалда рекъон, бугелда рекъон садакъа-хайрат гӀадамазе кьезе. Дуда кӀолеб гьечӀо хӀарамаб дуца бахъараб ракь бугун, гьагъаб ракь гьадав чиясухъе нахъе кьезе. Дуйго бокьа-бокьараб гьабулеб мунги, дуй бокьараб дица гьабичӀун, дир тушманлъи гьабулев мунги. Гьеб мехалъ битӀун кколаро гуро. Дуй бокьараб дуцаго гьабулареб мехалда, дуе бокьараб жо дица кинан гьабила? Цин дуца гьабе дуйго бокьараб жо. Мун кинав вукӀин бокьун бугеб? Бечедго вукӀин бокьун буго. БацӀцӀадго хӀалал тӀалаб гьабулев вугищ дуца магӀишаталъе жо? КӀолеб гьечӀо. Бокьун буго гӀалимчи мун вахъине. Унев вугищ мун гӀалимзабазухъе дарсалде? Бокьун буго дуца битӀун Къуръан цӀализе. Дуца бокьун бугила жинде, бокьун батанани. Гъо малъи багӀад унев вугищ мун? ГьечӀо. Бокьун буго дур Аллагьас кинаб мунагьалги чурдулъ лъикӀаб макъам тӀадегӀан вахине. Кодор ккун чӀуманго сагӀаталъ Аллагь ресизе кӀолеб бугищ гӀодовго чӀун, гӀадамалде кӀалъачӀо къанщун белого, мунго дутӀаги чӀун кӀолеб гьечӀо. Гьебгощинаб кӀолареб мун, дуцаго гьабуларищинаб бицунищ дидаги вугев? Бицинин бегьила, проблема гуро бициналъул. Дуца бицараб дица гьабичӀого, дир тушманлъи гьабугеха дир. Гьобо проблема. Дихъаги бажарулеб гьечӀин, бажарин дуцагӀаги гьабен абеха дида. Дица гьабилеб бажарин, дихъаги бажаринани, нилъ кӀиялго цого мазгьабалъул чи ругин абун бецун чӀахъала рекъон. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман саррагьу», щив вугонаниги жинди бокьарав жив вохизе, вохизе гьавизе жиндие бокьарав, «ан юзахӀзахӀа гӀанин нари», жужахӀалъул цӀаялдасанги рикӀкӀадги гьавун, жив вохизе бокьарав щив чи вугонаниги, «ва ядхулал жанната», алжанада жанив лъугьинеги, гьев жанив лъугьун вохизеги жиндие бокьарав чи, «фалтаътигьи маниятугьу ва гьува яшгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна МухӀаммадан расулуллагь». ХӀаракат бахъила гьагъав чияс жиндир хвел букӀине, ахирисеб рагӀи жиндирги букӀун, «Ла илагьа иллаллагь МухӀаммадун расулуллагь» абун. Гьелеб калимаялдалъун гьев хванани, гьев чи вукӀине вуго жужахӀалдасаги рикӀкӀатарав, алжаналдаги жив арав. Гьединго хадуб гьалда цо заман абулеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас: Биччан те гьес хӀаракатги бахъизе, щиб гьабизе? «وليأت إلى الناس ما يحب أن يؤتى إليه». Жинцаги гӀадамазе гьабизе, гӀадамаца жиндие гьабизе бокьулебщинаб жо, гьитӀа тӀадги хӀаракат бахъила дус. Дуе бокьуларо, диналъул вац, гьабуге цогидав чияс. Дуе бокьулебщинаб жо гьабе. Гьеб жо жаниб бачун кинаб. Дуе бокьулареб жо гьабуге. Дуе бокьулеб жо гьабе. Аллагьас баракат лъеги, Аллагьас тавфикъ кьеги, Аллагьас кидаго рохалида, талихӀалда, аваданлъиялда Аллагьас нилъ таги. Аллагьас нилъее кьурал нигӀматал, Аллагьас гьел нигӀматал нилъехъ рукӀаго, гьелъул къимат гьабизе Аллагьас нилъ тӀамаги. Гьелъе шукру гьабизе кӀалги шукралда, шукру гьабиялда Аллагьас нилъее кӀалги даим гьабеги. РакӀги Аллагьас иманалъ нилъер цӀезеги гьабеги. ГӀакълу гӀелмалъулги цӀезе гьабеги. Аллагьас хӀинкъи рекӀелъги цӀезе гьабеги. РекӀелъе иманги Аллагьас нахъе босугеги. Аллагьас нилъер цинги тӀолалго бусурбабазда гьоркьоб, цоцазда гьоркьоб гьуинлъиги, гьудуллъиги, гьалмагълъиги Аллагьас бижизеги гьабеги. Хасго нилъер Дагъистаналдаги гьуинлъиги, гьалмагълъиги, вацлъиги, цинги гьединаб рекъелги Аллагьас гьеб гьезда нилъ даимги гьареги. Нилъ руго гьитӀинаб ракьалда жанир ругел гӀадамал, 1100 батӀияб нация бугел гӀадамал. Цинги гьадингоцин Аллагьас рецц буго, алхӀамдулиллагь, цо нация бугеб бакӀалда батӀи-батӀияб, цинги данде ккунгутӀиги, рагъалги кьалалги ругел заманалда, дуниялалдаги гьаб нилъер гӀадаб Дагъистан гӀадаб бакӀ батиларо гьабгощинаб, 40, 30, 40, 40 цӀикӀкӀунцин батӀи-батӀи нация бугеб нилъер Дагъистан. Гьебгощинаб батӀияб, гьеб нация бугеб тухум-кьибилаги рукӀинарищха гӀемерал? Гьединал рукӀиго цадахъ Аллагьас нилъ берцинго тун ругеб мехалда, нилъер гӀалимзабиги Аллагьас нилъее кьун руго, шайихзабиги Аллагьас кьун руго, вализабиги кьун руго, цинги мажгиталги руго, мадрасабиги руго, берцинго магӀишатги кьун буго нилъее, лъималги Аллагьас берцинго тун руго. Гьаб кинабго жоги бокьиларин, гьаб дагӀба кколеб гуреб жо тӀокӀаб гьабиларин, гьеб нигӀмат данде ккеларин, гьаб балагьалъул сабур гьабун бугони, илъе сабур гьабилин жицин абун чӀарав чиясда щибха гьабилеб? Аллагьас гьединал чи ратаниги, Аллагьас гьелги Аллагьас иманалде рача. Аллагьас нилъеда тӀокӀ гьуинлъиги, рокьиги, махӀаббатги бижизе гьабеги. Щивав чи жиндир хъизаналъе, жиндир росдае, жив вугев шагьаралъе, жив вугев ватӀаналъе Аллагьас гьев мунфагӀат бугелъун, пайда бугелъун гьавеги, гьесдалъун Аллагьас цинги гьеб жамагӀат кӀодоги гьабеги, лъикӀав вугони Аллагьас баракатги гьесул бахаги, квешав вугони баракат, гьесул баракат гьечӀев чиясдасан Аллагьас гьев вугеб бакӀги гӀадамалги Аллагьасги цӀунаги. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم اغفر لنا. صلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله.